Punapi, Ratu? Ya. Inggih. Sampun prapta mari wantah kanang catus pati. Suba neked sané madan di perempatan. Di perempatan. Sayuwakti. Rengenan, rengenan. Oh, dingang, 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 dingang. Dadi ya hana suara paksi gurcak. Ada munyi kedis. Cak. Iya, iya, teki tanana winéh. Maka cihna tuanta jaya mari wantah kanang rananggana. Apa ciri ini pun neked uli perempatan? Apa serem? Pang sing kasép majalan. Nggih, nggih, nggih. Ulun, ulun, keluar, Punapi, Ratu? Méngok ping loro nagel yata sapisan. Oh. Bang, apa Bang Dado nolih? Oh, masih di. Asing kasandung miber asing kaséngok tikel. Katili kataras kalawan ikanang wana gati. Kapahan keliakin. Pét sampun tumiba mari wantah ikanang wisman pun sira walu nang. Sakit tuh bukan ini jumah yo lo nanti kira. Hah? Walu nateng dirah begini. Walu nateng dirah nyai wé. Mangké bémbénakana sarudén kalirah. Kepet kuping ci dah mana dua. Ya iya teki Senopati Yudaning Kediri Raja wus. Tumiba mari wantah ikanang ancak-ancak. Kena wijah Kediri Raja tumeka jumah cainé. Wiparayanira amanceng yata jiwa paramananta. Sing ada lén lakar madang anaké buka nyai. Mapan kita kaloktah anglaraken kunang aji paraja panggiwa mari wantah kanang jagat. Sing ada lén nyai mlajin ané panggiwa. Panggiwa. Yata kula arnawa tantara yata kagelar dinta. Oh. Nawang, nawang lanjut tuh. Walu Raden Ira. Walu Raden Ira. Ori sampunian kita pejah. Jak sing buung bo nyai jadi mati. Pemantaka atmanta mari wantah kanang Yama Diloka. Kinanya lawan sira Sang Hyang Jogor Manik kedek-kedekeng Sang Hyang Suratma. Yén nyai mati, yén takon aja Sang Jogor Manik, Sang Hyang Suratma. Nyén kurang mati ya. Warahakena yaya teki sirang taskara maguna pinaka pangamang-amang mari wantah kanang jagat Kediri Raja amancut jiwa. Orang nyén, orang nyén ané ngamatiang nyai. Niki patih taskara maguna né matiang nyai. Jaga. Nggih. Yatna, yatna poingan iki. Nggih, siap, siap. Relax. Om Agni Bajra Pasupatastra ya namo swaha. Dut! Wah, aduh. Alah, aduh. Hidup pinaka saksi. Wayah, wayah, kok kita mangké walu nateng dirah. Mati, jani. Sing buang bukan nyai, ya mati, ya, lah. Wih, tetep wasit, Tel. Tapi wasit, jangan mau ngomong-ngomong, tapi kita boleh buat, Tel. Lihat, lihat, lihat. Halo, halo. Aduh, pasti halo, halo. Halo, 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 halo. Apa-apa ya tu kerasa denta Walunata. Engkén, engkén, mau masuk, mau masuk, Nyai. Apa, apa mirip tolih gitu, weh, apa? Wanen cai ngusak aset ini dan sedang cang pulang. Wah! Malingan nika Walunata. Wéh, jag sekar. Apa nimitanian sira tuan Yaya Teki sirang tas karma guna anuak dadanta ri kalané anak. Napi mawinan? Napi mawinan, Ratu? Mapan gung yata ikanang dosanta. Amati-mati wong tanpa dosa. Satmaka gedé dosa anak ibu kuga nyai matiang anak dosa. Tanurungan pejah palatra kita mangké. Segera. Alon-alon. Iya. Alon-alon. Iya. Alon-alon. Iya. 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 Éling-éling, Ratu. Iya.